kami ng bahay para maligo. Tapos pupunta naman kami ngayon sa tita ng asawa ko para kumain kami. Sa kanila, taon-taon nga pala namin ginagawa yun. Yun. Onecha no omiyage yatte, Philippine no sokota, happa. かわいい。すごい。ありがとうございます。どんな感じ？何が？これ津山のカニ。ああ。すごいやん。でも津山こん。また言わんとこられて。食べに行くように洗濯してくれるけど。何万打仏って言ってよ。何万打仏。Ito nga pala ang bahay ng lolo at lola ng asawa ko. Ang nakatira nga lang pala dito ngayon ay ang tita ng asawa ko. Siya lang mag-isa nakatira dito sa ganito kalaking bahay. Ay, ganito nga. Arigato Yutaka. Arigato Yuta. Arigato. ちゃんと言ってよ。中身は一緒だからね。ありがとう言ってよ。どっちがいいですかね。ありがとうはないけど、はい。はい。いいじゃないよ。Si Daddy. Si Daddy no. Bata pa siya. Sugoy mite, Yurika. こっちだとやる。ピアスしてる。ねなんでそこにティッシュ入れる。お前やDaddy, Pias あるやん。ここな。お前やティッシュやん。からな。 Si Lolo. ティッシュの箱入れてな。 Si Lola. なんか残るから。食べよったら。多分。口頭からシャリシャリでどれがどれか分からない。ああ、そうやな。でももう一回茹でてあるから大丈夫や。これはもう食べれあ、る。それは食べれるな。それは見たことある。ほじった方がいいよ。すごいな。なんでそれ。顔。カニ食べます。ゆり裏か。さない。カニ食べます。はいはいおお。あ、ピリピリピリピリ。そうそう。顔が。丈夫な歯で羨ましい。羨ましい。ゆりか、はい、大丈夫ね。大丈夫そう。子供の時あれてるな。ねえ、めっちゃボロボロ。そう。チョコレートばっかり。Yan at ako nga ang una natapos dito kumain kasi sila nga yung last na sabaw ay nilalagyan nila ng kanin. Ayun daw yung pinakamasarap. Yan at kami na nga lang ng biyanan ko ang natira dito kasi nga yung tita ng asawa ko hinatid yung hipag ko tsaka yung asawa niya sa station ng train. Yan si Ate Yurika at si Takero, tinutulungan nila ang kanilang lola sa pagliligpit. At ayan, hanggang dito na lang po muna ang aming video. Maraming salamat sa inyong palaging pagsuporta. Matane!